Hola a todos y bienvenidos al canal de YouTube de Dual Core Tech & Games. El día de hoy tenemos el unboxing del nuevo teclado Corsair Vengeance K70, un teclado mecánico con Cherry MX Keys. Es en su versión en inglés. Hasta el momento no está anunciada alguna versión en español. Posiblemente ya si la veamos en España puede ser que llegue aquí a América. Bueno, pueden ver algunas vistas de la caja dentro de la caja. Ahora el empaque es un poco más sencillo de Corsair, ya no nos muestra el teclado desde fuera. Primero vamos a ver lo mismo de siempre, los accesorios están aquí atrás. Pues primero vamos a ver qué es lo que viene en la caja. Viene nuestra guía Vengeance K70, guía de inicio rápido, la garantía, un descansabrazos de tamaño completo. Ya no viene como el del K60 que venía un descansabrazos que se podía posicionar en cualquier parte. Vienen la tecla 1, 2, 3, 4, 5, 6 WASD y su accesorio para remover las teclas. Esto por si queremos cambiar algunas de las teclas de este teclado. Ahora vamos a ver el teclado en sí. Bueno, es un teclado de tamaño completo. Es un teclado de tamaño completo. Son teclas totalmente mecánicas. La retroiluminación es en color rojo. Podemos ver el logo de Corsair. Viene con sleeve y viene con dos terminales USB. Una es para la información y otra es un USB pass-through para el teclado de información o el USB pass-through. Vamos a ver en la parte superior del teclado que trae su puerto USB. Y además de un switch para BIOS, tiene hasta 4 perfiles o 4 BIOS. Esto sirve mucho ya que hay algunas tarjetas madres que no admiten ciertos teclados USB. Entonces con la facilidad de cambiar el BIOS, si tenemos una de esas tarjetas madre, pues muy fácilmente vamos a hacer que nuestro teclado funcione. Como pueden ver, bueno, es un teclado también completo. Aquí tenemos las teclas de función: stop, atrasar, play o pausa, adelantar, volumen y el botón para silenciar. En la parte de abajo, bueno, tenemos algunos pieces, bueno, para darle más elevación al teclado. Se depende cómo nos guste nosotros jugar y usar el teclado. Bueno, además de ser retroiluminado, tiene algunas funciones. Aquí tenemos, bueno, el botón para encender y apagar los LEDs, bloquear la tecla Windows, y con este botón que tenemos aquí, bueno, al dejarlo presionado durante unos segundos empezarán a parpadear las teclas y podremos elegir cuáles teclas únicamente iluminar. Por ejemplo, si juegan muchos MOBAs como yo juego, pues van a querer iluminar las teclas de sus MOBAs. Si juegan juegos de acción de primera persona, van a querer a lo mejor iluminar las teclas que usan, sus teclas de acción rápido, en fin. Y además es un teclado que vamos a poder programar. Y bueno, esto fue todo. Este es el unboxing del teclado K90. Una última vista de sus accesorios. Hasta la próxima.